Hari ini, kita buka Maliahi bab 3 dan belajar tentang utusan perjanjian. Bab 3 ayat 1. Lihat, aku menyuruh utusanku, supaya ia mempersiapkan jalan di hadapanku. Dengan mendadak Tuhan yang kamu cari itu akan masuk ke baiknya. Malaikat perjanjian yang kamu kehendaki itu, sesungguhnya, ia datang, firman Tuhan semesta alam. Siapakah yang dapat tahan akan hari kedatangannya? Dan siapakah yang dapat tetap berdiri, apabila ia menampakkan diri? Sebab ia seperti api tukang pemurni logam dan seperti sabun tukang penatu. Ia akan duduk seperti orang yang memurnikan dan mentahirkan perak, dan ia mentahirkan orang Lewi, menyucikan mereka seperti emas dan seperti perak, supaya mereka menjadi orang-orang yang mempersembahkan korban yang benar kepada Tuhan. Apabila Tuhan datang di bumi ini, bagaimana dia akan muncul? Tuhan telah meramalkan tentang ini melalui Nabi Maliahi. Tuhan, yang kita nanti-nantikan, akan datang ke bumi ini sebagai utusan perjanjian. Dan sebelum dia datang, dia akan menghantar utusan supaya ia mempersiapkan jalan untuk dia. Pertama sekali, mari kita buka Matius bab 11 untuk memahami hubungan antara ramalan dan penggenapan. Tuhan berkata, aku menyuruh utusanku, siapakah utusan ini dan juga siapa utusan perjanjian yang datang selepas dia. Bab 11 ayat 1. Setelah Yesus selesai berpesan kepada ke-12 muridnya, pergilah ia dari sana untuk mengajar dan memberitakan Injil di dalam kota-kota mereka. Di dalam penjara Yohanes mendengar tentang pekerjaan Kristus, lalu menyuruh murid-muridnya bertanya kepadanya, engkaukah yang akan datang itu atau haruskah kami menantikan orang lain? Ayat 4. Yesus menjawab mereka, pergilah dan katakanlah kepada Yohanes apa yang kamu dengar dan kamu lihat. Orang buta melihat, orang lumpuh berjalan, orang kusta menjadi tahir, orang tuli mendengar, orang mati dibangkitkan dan kepada orang miskin diberitakan kabar baik. Dan berbahagialah orang yang tidak menjadi kecewa dan menolak aku. Setelah murid-murid Yohanes pergi, mulailah Yesus berbicara kepada orang banyak itu tentang Yohanes. Sini, Yesus sedang mengajar orang bagaimana Yohanes Pembaptis diramalkan dalam Alkitab. Ayat 7. Setelah murid-murid Yohanes pergi, mulailah Yesus berbicara kepada orang banyak itu tentang Yohanes, untuk apakah kamu pergi ke padang gurun? Melihat buruh yang digoyangkan angin kian kemari? Atau untuk apakah kamu pergi? Melihat orang yang berpakaian halus? Orang yang berpakaian halus itu tempatnya di istana raja. Jadi untuk apakah kamu pergi? Melihat Nabi? Benar, dan aku berkata kepadamu, bahkan lebih daripada Nabi. Karena tentang dia ada tertulis, lihatlah, aku menyuruh utusanku mendahului engkau, ia akan mempersiapkan jalanmu di hadapanmu. Orang yang disuruh dahului oleh Tuhan ialah Yohanes Pembaptis. Yohanes Pembaptis ialah orang yang diutus ke bumi ini dengan misi untuk mendahului Kristus dan mempersiapkan jalan Tuhan. Oleh itu, tokoh kenabian dalam Maliahi bab 3 ialah Yohanes Pembaptis dan orang yang muncul selepas Yohanes Pembaptis. Yohanes Pembaptis diutus untuk sediakan jalan bagi dia, dan dia, yang akan datang selepas Yohanes, akan datang ke bumi ini sebagai utusan perjanjian. Kalau begitu, mari kita mengetahui untuk siapa Yohanes diutus ke bumi untuk menyediakan jalan. Mari kita buka Yohanes bab 1. Mari kita baca Yohanes bab 1 ayat 29. Pada keesokan harinya Yohanes, sini, Yohanes ialah Yohanes Pembaptis, melihat Yesus datang kepadanya dan ia berkata, lihatlah anak domba Tuhan, yang menghapus dosa dunia. Dialah yang kumaksud ketika kukatakan, kemudian daripadaku akan datang seorang, yang telah mendahului aku. Menurut Maliahi bab 3 ayat 1, seseorang mesti datang ke bumi ini untuk menyediakan jalan Tuhan. Siapakah dia? Dialah Yohanes Pembaptis. Selepas dia, siapa datang ke bumi? Utusan perjanjian datang. Ini adalah babak di mana Yohanes Pembaptis menyaksikan tentang siapakah utusan perjanjian. Ayat 30. Dialah yang kumaksud ketika kukatakan, kemudian daripadaku akan datang seorang, yang telah mendahului aku, sebab dia telah ada sebelum aku.
Oleh itu, kita boleh memahami ramalan Maliaki bab 3 ayat 1. Utusan yang disuruh untuk sediakan jalan Tuhan ialah Yohanes Pembaptis. Siapakah utusan perjanjian yang datang selepas Yohanes Pembaptis? Dialah Yesus. Yesus datang ke bumi ini dengan misi sebagai utusan perjanjian. Dia datang ke bumi ini sebagai utusan perjanjian. Dan melalui perjanjian, dia memimpin kita, yang ditakdirkan mati kerana dosa, untuk bertaubat dari dosa kita, dan menebus kita dari dosa kita. Tetapi dia datang ke bumi ini sekali lagi, bukankah? Kenapa dia datang? Sebab perjanjian terhapus, perjanjian dihapuskan. Tanpa perjanjian, kita tidak dapat diselamatkan. Sebab itulah dia datang ke bumi ini sekali lagi, untuk memulihkan perjanjian yang telah hilang dan untuk menyelamatkan kita. Memandangkan dia datang ke bumi ini kali kedua sebagai utusan perjanjian, dia mesti menetapkan perjanjian sekali lagi, betul. Dia mesti menubuhkan perjanjian. Sesungguhnya, dia telah memulihkan perjanjian di bumi, perjanjian yang ditetapkan pada masa lalu, dan naik ke syurga.